Бүлүү улууһугар быйыл оҕо төрүүр дьиэтэ 95 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Ол иитинэн итиэннэ дьиэ кэргэн күнүн көрсө үөрүүлээх быһыыга алта саҥа төрөөбүт кырачааннары дьиэлэригэр таһаардылар. Бүлүү улууһугар бастакы акушерскай пуун тэриллибититтэн 95 сыл ааста. Бу бэлиэ сылы көрсө, ону тэҥэ дьиэ кэргэн күнүгэр туһулаан, алта кырачаан Бүлүү олохтооҕо үөрүүлээх быһыыга-майгыга дьиэлэригэр таҕыстылар. 7 мая родилась в семье второй ребенок, девочка, весом 3 килограмма 456 граммов, ростом 54 сантиметра. Холбоспут буоллаҕына быйыл 2012-ттэн холбоһон ыал буолан олорбуппут. Быйыл бэһис сылбыт буолла. Кыыһым Виолетта Робертовна диэн. Кини уола төрдүн ааһаа дьэр билигин. Онтон бу икки иккис кырачаан кыысталнабыт. Быйылгы сылга Бүлүү улууһугар 120-тэн тахса оҕо күн сирин көрдө. Олор истэригэр 95 оҕоннон Милана Егорова буолла. Онон оҕо төрүүр дьиэтэ 95 сыллаах үбүлүөйүгэр сөп түбэһэн балыыһа үлэһиттэриттэн эдэр ыаллар бэлэх туттулар. 95-летний юбилейный ребенок диэн бу туохпутун туттарыбытын Кэтэһиилээх үһүс оҕом төрөөтүм. Кыыс оҕо, икки уолаттардаахпын. Оҕом бу юбилейный, роддом юбилейный 95 сыл сыллаах күнүгэр төрөөбүтэ. 95 оҕоннон. Ити курдук саҥа төрөөбүт кырачааннары уонна кинилэр төрөппүттэрин улуус, куорат салалталара, ыччат уонна дьиэ кэргэн политикатын отдела уонна чугас аймахтара кэлэн эҕэрдэлээн, бу күн кинилэргэ умнуллубат өйдөбүл буолан хаалла. Анна Васильева, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.